Pasika nziza ku bari i Burundi, ku bari mu isi yose. Rero uyu munsi twahagaze ku ijambo rivuga ngo muri we ngo niho duherwa gucungurwa n'amaraso ya Yesu. Rero umunsi wa Pasika bamwe bashobora guhagarara kumbure ku kunezerwa cyane, ariko kandi dukwiye no guhagarara ku cyo Pasika iri, kuko Pasika itwibutsa ingene twavuye munsi y'ububasha bw'icyaha tukaba turi mu bwami bw'Imana. Ego ayo n'amajambo kandi dusanga mu ceti Pawulo yandikishe ngo ry'abikolosayi igice cya mbere ku murongo wa 13. Aravuga ngo yadukijije ububasha bw'umwiza itwimurira mu bwami bw'umwana wayo ikunda cyane. Rero Pasika ni ahantu duhimbaza. Pasika dutangura kuyibona mu isezerano rya kera, aho tubona ubwoko bw'Imana bwahimbaza ingene bwavuye mu buja bwa Egiputa bukaja mu mugambi w'Imana cyane mu gihugu Imana yabasezeraniye. Ni ukuvuga ngo wari umunsi wo guhimbaza. Nicyo gituma natwe twisunze hariya nyene mu kuvayo, hariya hari igice cya 12 kuva ku murongo wa mbere gushika ku murongo wa 12, niho tubona ingene bahimbaza Pasika bakoresheje umwagazi wa Pasika, umwagazi w'intama. Ariko uyu munsi twebwe duhimbaza Kristo, ingene yabaye umwagazi w'intama w'Imana ukuri ibyaha by'abari mu isi. Rero abariko baranezerwa uyu munsi, muhezagirwe, na cyane cyane mwibuke yuko turiko turahimbaza izuka ry'umwana w'Imana Yesu Kristo yadukuye mu buja bw'icyaha, mu buja bwa Satani. Uyu munsi tukaba tunezerewe yuko twitirirwa izina ry'Imana. Rero natwe aha ku ishengero rya MINEVAM Kigobe wabaye umunsi wo guhimbaza, aho abera bose, abakristu bose baje bashajije, baje mu mpwemu yo guhimbaza batahura icyo Imana yabakoreye. Munezerwe, muhimbaze umwami wacu Yesu Kristo. Murakoze.